Mata upo lua se furulima. O le o inga o tangata o Utah. O le whaatafuna ina o Papilonia mai sinuu. O le awhionga na o mai a Yeremia le nuu umo o Utah. I le whao tausanga o Joakima, le antali o Yosia. Le tupo Utah. O le tausanga mua leo Nebuchadnezzar, le tupo o Papilonia. Na whai atua i le profeto Yeremia le nuu umo o Utah ma inato umasano no fo Jerusalema. Ua whape antu. E a fua i le tausanga i se fulu ma le tolu o Yosia le antali o Amoni. Le tupo Utah. E o ile aso nei. O tausanga i e lua fulu ma le tolu. Ua o mai ai a te aule a fionga Jehova. Ua o whai atua i fo i a te o tau. Ua o wala whai atu lava. Au o tau le whalongo mai. Ua awina antu i a te o tau e Jehova ana au na uma o profeta. Wala awina atu lava i nā tau. Au o tau le whaalongo mai. Ma ua le wai mai o tau talinga. E whanongo longo mai ai. Ua lantou whape atu. I o tau taitasi ma li liu mai i lo nā la leanga. Ma le leanga wa o tau a mionga. Tau teno no fwai le lau ele ua fua ina mai e Jehova i ante o tau mo o tau tama. Mai le vavau e o i le wha vavau. Aua le muli atu i atua ese au na iai. Ma ifo iai. Awana i wha ono fo i a te au i mea whai e o tau lima. Ona ou le wha ati ngai naina leo o tau. Aua o tau le wha alongo mai i a te au. O loo fetalai mai ai Jehova. O lea ua o tau wha ono mai ai i a te au i mea whai a. E o tau lima. I a tinga ai o tau. O le mele ua wha peo na fetalai mai ai o Jehova o au. Ua o tau le whaalongo mai i a upu. O loo fetalai mai ai Jehova. Whauta. O le mele o te avatu ai le fe au. Ma ami atu i ainga uma o i le tu i matu. Ma Nebuchadnezzar le tupo Papilonia la au na. O te au maia fo i lantau e tau ma le nei nuu. Ma e ono no foai. Ma ia nuu uma ua vangavangai. E wha umatia lava i lantau. Ma whaia i lantau ma mea whaatafuna ina. Ma mea uisa ai. Ma mea ngao e wha vavau. O te wha umatia le leo fia i ate i lantau. Ma le leo oli. O le leo le whaato a whaiava. Ma le leo le whaato a no futane. O le taalili o maaolo. Ma le malama o le la mepa. E a veale nei lau ele uma ma mea ngao. Ma mea whaatafuna ina. Ai au na ia nuu i le tupo Papilonia i tausanga e fitunga fulu. A wha atoa ina tausanga e fitunga fulu. Ona utau ia tuailea i le tupo Papilonia ma le nanu. O loo fetalai mai ai Jehova. Ona o la lantou anga sala. O le lau ele lava o kaletaia. O te whaia lea ma mea whaatafuna ina e whaavavau. O te wha ofo i le nanu ua upu uma na o whaiatu. E o iai. O upu uma lava ua tusi e le nei tusi na valo ia Yeremia. I atu nu uma. A wae whaapolonga ina i lantou. O i lantou lava. O atu nu e tele, ma tupu sili. O te tau ia tu foi ante i lantou e tusa ma la lantou a mionga. E tusa foi ma mea ua whai e o lantou lima. A wa ua whapeo na fetalai mai o Jehova le tu o Israelu i ante au. Ia e ave le ipu waina o lo une ita ai lo lima. Ma whaainua i antunu uma o te awina atu ai oe i ante i latou. Latou te feinu, ma tau teva. Ma whaava lea. Ona o le pelu o te awina atu ai ante i latou. Ona o talia ai leo le ipu ai le au Jehova. Ma o whaainua i antunu uma na awina i ai au e Jehova. O Jerusalema, ma ai o Utah, ma ona tupu, ma o nali. E whaia i lantou, ua mea ngao, ma mea whaatafuna ina, ma mea uisa ai, ma whaafanonga e pei ona whai i le aso nei. O Farao, o le tupo ai kupito, ma ana auna, ma liwa i ante ia, ma lona nu uma. O tangata ese uma, ma tupu uma o le nu ua usa. Ma tupu uma o le nu o Filistia.
ma ase ke lona, ma kasa, ma e ke rona, ma e o totoe o ase tota, o e toma, ma moapi, ma le whanaunga a moni, o tupu uma fo i o turo, ma tupu o saitonu, ma tupu o nuutu ma tawhanga i tala atu o le sami, o titana, ma tema, ma pusa, ma i lato uma o e sala lato pito ava, o tupu uma fo i o arapi, ma tupu uma o tangata ese o e mau le vau, o tupu uma fo i o se Mary, ma tupu uma o e lama, ma tupu uma o me tai, ma tupu uma o le tu i matu, o e lata ma e mamao, o le tasi ma le tasi, ma malo uma o le lalolangi o le fonga ele. Ai muli ai inu le tupu, o se saka i ate i latou. E te whai atu fo i ate i latou. Wo whapeona whetalai ma yo vau au, le tuo i Israel. Ia wheinu o tau, ma ia o nā, ma ia puai, ma ia pā uu. Awa fo i le toi tutu, ona o le pelu o te awina atu ai ate o tau. Ai a whai latou te le maa whawhai o na tali le ipu ai lo lima e wheinu ai. Ona e whai atu ai le i ate i latou. O lo whapeo na whetalai ma yo vau au. Tau te matua wheinu lava. Awa whauta. O te amanta o na whao o le malaia i le a aiwa ingoa i lo wingoa. A o tau. E whasao ina e o tau. E le whasao ina lava o tau. Awa o te wala au antu i le pelu e o i ante i latou uma. O e uano nofo i le lalolangi. O lo ofetalai mai ai o vau au. O oe fo'i, ia e vavalo i ante i latou i nei upu uma. Ma e whapea atu i ante i latou. E leo tele mai e ova mai lunga. Ma tu lei mai lona si ufofonga, ai lona afio anga pa ia. E matua leo tele mai i lona afio anga. E alanga o ia. E peio i latou o e soli fuavini. I ante i latou uma o e no nofo i le lalolangi. E o ole vava o i turu inga o le lalolangi. A wao lo o ia Yehova, le fina unga manu ese. E whaamasino ina ia tangata uma. E tu ina atu ia o e ami o le anga i le pelu. O lo o fetalai mai a Yehova. O lo whapeo na fetalai mai o Yehova o au. Whauta. E alu antu le malai a fua i le tasinu e o antu i le tasinu. E tupu mai le a whatele mai turu inga o le lalolangi. O le fasi a Yehova i le aso. E afua mai le tasi pito lalolangi o antu i le tasi pito lalolangi. E le aini e tau whaitangi tu i ante i lantou. E le aofia i lantou. E le tanu mia fo i lantou. E whai i lantou ma o tau ta ilunga o le lau ele. O tau leo mamoe. I o tau i o ma alalanga. O tau ta itai o le lafu. I o tau ta afili le lefu. A o i o tau waso. E fasia. Ma whaata ape nai o tau. E pa o tau e peio le ipu mātango fie. E le maua e leo mamoe se mea e sola i ai. E le sao fo ita o le lafu. E la ngona le leo le alanga o leo mamoe. Ma le ui o ta o le lafu. A wā ua wha umatia Yehova o mea tatai o lantou lafu. O mea sa tatai manu ma le filemu. Ua wha umatia ia ona o le toa sa telo Yehova. Ua tu ualo na apitanga. E peio le leona. A wā e avelo lantou nuu ma wha atafunanga. Ona o le ita wha sawa. Ma lona ita tele lava.